amata haugatnadriba oireko. Ngasisibu misa chaba phanglaroidrane. Phangdaba yade. Mahaisu hairibi hingchabi aina chinjak phangdaba haunabro. Kanade angang leiba yum amada tongduna leirage. Aduga tanja hek phangbaga angang ani amuktada pulap phaduna hekta purage. Nupia nahamuki hingchabido sunak lakhidre ko mabu awaba takrajala madugi hingchabido shiramadi phanida mana aikhoise pothafam khanghandrabani Nupa adugi hingsabido aina khanbada khul asida amuk hanna lakani thajadreda kuire kaino khul asida lakidaba adu nupa ising khongdagi ising khara lakhatpirao aisu sumang thelong se sit chenglamge icha ani se hawatringai yumgi thabak sing se loisinba nangbra yengi hoi hoi adudi ai ising solukhige ko Kana laibage aigi ichani hingsabina phaduna pubikre ho kana laibage amukta kanbiyo ho amukta kanbiyo hingsabini ne hingsabi si amuk laene as kibu kireta mapanda kuina leiba yaba nate Nupia kari muktorobake kaptuna leremisibo ai laglaga chit senglasu yabasibu hogolo amuk tusilarabo nangbo Moi babung hingsabina ne hingsabina kari torobake hayuse aina ne lam sit chenglingaida naronda sanglaklaga hingsabina aikhoi anigi icha animak phaduna pukre ha kari haiba aigi cha animakpo hayu nupi hingchabido maike kadom da chakki ai tanaruge tu awanglomda paiki bane tada madu yade hingsabiduna puribado tanaba ngamgadawba nate adugi saru konungda aikhoi chatuna hingsabi hatpiyu hayrurasi hatpa ngamloidaba oirabadi aikhoisu khun ase hongba tabani tapthako aikhoi mayam leiribasidi khulse hingchabido laglibara laktrabara haibado amukta hana hungnukhige aduga aigi thabak pangthoknaba sem sarage abo nasu konungi lanmini ado abo khulse hingchabi makhata na laglibra isunupa nahan makhaidi suklak lakte adubu ngasi ayuk anganbada laktuna pikliba angang ani phaduna pubikre isunupa ha ngasi ayuk laklaga angang ani phakre haiba abo hingchabido maike kadomda paikhibage khanglabadi nasuda takpiyobo isunupa tu awang thangba adomda paikhi hainaido khunja mayam hojikti ai lakle ining thongna aibu hingchabi hatnaba tharaklabani hingchabi ado aina maithiba pigani khunja mayam gi mitmangda hingchabi asi bhakchangdo puruktuna utkani thongna pabana hakna hingchabi hatpiduna aigi pikliba ichani gi thawai kambira uko awaba karisu khanbigano hingchabi gi makhuttagi angang ani gi thawai do kanba ngambra yenglage mapu mana kubirabadi tekta kaidana sinajage ko phare dudi aisu hingchabina
पाइदुना चटखिबा माइकई असोमदा अइसु चत्तुना हिंचाबिगे खोंगुल लीरगे उमंग नसे उवा मरांग कायना होइदा उमंग असिदा हिंचाबिदो थेंगनरबदी फखरनिदा उमंग नेना तौरिसिना उचेक अमता पाइबसु उदे
Se nakhoi anigi nachado mapumana chambibadagi pikliba angang anisigi thawai kanba ngamjare amuk khanna hingchabi laglaroi tu uredana hatuna puraklabani ngasidagi hingchabigi akibado thadoklo nungaina panba ngamjaroko Thouna phaba angamba nahakpu hanna thagatjari nahakna aigi awabase kokpire nahaki natingdagi haujikti aigi thawai ani se amuk nauna phangjari khurumjari angamba yare pumnamak mapumagi matingdagini adudi khunjamaya haujikti aichu konungda hallage thengkiba tare konamuk unarasiko khunjamaya angamba karigi natomta konungda jatkani aikhoi mayamna nahakpu konung phauba thangduna pugani nahak wahanba yade khunja mayam Thouna phaba angamba se konung phauba makhung leibak tahanda thangduna purasido iningthau nanai mai pakcharakle hingchabi aigi khutta mai thire mathwai thakhre iningthau hingchabi gi thawai yawdraba hakchangdo tu ada thamduna leire sanamin ingtabiu iningthau ha kari haiba hingchabi hale haiba kadaino ne masak to amuk te ginge o chummidana pele henga sidi ha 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 Chaoton ningthau ai nungaire ngasidi nahakin na Thouna aina thagatli lebak miyam khangna nahakin na Thouna utkani ningthau aina haikiba matungina nahaki matik chaba mana pigani lami sing hingchabi gi hakchangse ut ondribo mai thado aduga sanalpa khawjawma puthoro Chaoton ngasidi nahakna achouba thabak ama mai pakna pangthokpase uraga ai peledo haujikti nahakse ningthau ai hek ngamthangda leijaroko nahakna apama tauba aina yetlaroi iningthau sanalupa sida leijare oh yare Chaoton se sanalupa mayam se nahakki damak ningthau oina pirabani thagatjari ningthau imagi Chaoton ima yamna nungaire isa pokbagi mahayale adunidana nupa haibasidi ima pumnamak ase imana na chabu thaujan pibibadagi mai pakcharaklabani imagi mangphadraba thaujalgi riktuna ngasidi nungaibagi maton chongjabani imadi nachagi amatta ngairaba mitnoba lai adumagni ima